Buenas noches a todos, bienvenidos a Torah Mitzion, al programa Lilmot. Esta noche conoceremos en parte a Torah Mitzion y luego escucharemos una clase a cargo del rabino de Roosevelt. Antes de eso, vamos a conocer un poco a Torah Mitzion, que ya existe desde hace casi 30 años, que se ocupa de casas de estudio en distintas comunidades del mundo y además de clases en Internet en diversos idiomas. Hoy es la primera vez que todos los idiomas estudian Torah juntos, justamente una noche de unión a partir de la Torah, a partir de la unión, a partir del amor al prójimo. Veremos ahora un breve video sobre Torah Mitzion. Ya trabaja hace más de 30 años a través del estudio de Torah, fortalecimiento de la identidad. Nuestros enviados trabajan en distintos continentes. Nosotros en Torah Misión creemos que el estudio de la Torah es un factor central en la vida comunitaria. Por eso, colelim sionistas, casas de estudio para mujeres, casas de estudio comunitarias y la casa como el corazón judío, las sinagogas, los movimientos juveniles, las escuelas. En los últimos años hemos ampliado nuestros estudios a casas de estudio online, casi a 2.713 personas, judaísmo hebreo, semanalmente, a partir de la creencia de que ese es nuestro objetivo: fortalecer, apoyar e influenciar, definir un ancla sionista. Torah Mitzion sigue adelante con más de 1.635 egresados, con una amplia comunidad de amigos en Israel y en el mundo, y juntos seguiremos uniendo. Shalom a todos, mi nombre es Natan Bar, soy el director del departamento ruso en el programa Lilmot desde hace más de una década. Todas nuestras clases sobre Tanaj, sobre Torah, sobre filosofía y pensamiento destacan la centralidad del Estado de Israel, el heroísmo del pueblo de Israel. Y que tengamos buenas noticias. Shalom a todos, mi nombre es Carolina Dabar, coordinadora del Lilmot en español. El Beit Midrash Online de Torah Mitzion. Es un privilegio para nosotros brindar a todos Sudamérica y España clases sobre historia, judaísmo, la sección semanal de la Torá, la plegaria, hebreo y todo tipo de clases para todas las comunidades hispanoparlantes del mundo. De modo que asóciense al Lilmot en español, nuestro Beit Midrash para todo el pueblo de Israel. Hola, soy Rotem Noy, soy la coordinadora del programa Lilmot en alemán. Nuestro programa se dirige a judíos que hablan alemán en Suiza, Austria, Alemania, por supuesto, en todo el mundo. Tenemos clases sobre sionismo, judaísmo, hebreo, filá, plegaria, sección semanal de la Torá. Y tenemos el privilegio de unir a distintos judíos del mundo que viven en pequeñas comunidades y no tienen allí un rabino, y a través de nosotros logran conectarse con otros judíos del mundo y de Israel. Hola, soy Johan Aaron Botbull, soy el director del estudio en francés. Desde el comienzo de la guerra intentamos, a través del estudio, a través del Lilmot, proponerles clases, conferencias y poder unir entre la actualidad y nuestra Torá, la Torá de la tierra de Israel. Esta noche les ofreceremos una apasionante conferencia con el rabino Doron Pérez. Esta es una oportunidad para agradecerles a ustedes por vuestra fidelidad para Lilmot, con Lilmot, y agradecerles por vuestras donaciones que han hecho para los Hayalim, para los soldados, hace más de un año. Como decimos, casi todo nuestros estudios están dedicados siempre en favor del pueblo de Israel y la tierra de Israel, para que nuestros soldados y secuestrados regresen en paz.
Esta noche tendré el privilegio y el placer de traducir los conceptos del Rabino Doron al francés. Que sea un estudio productivo y provechoso para todos y gracias por vuestra fidelidad. Antes de comenzar, hoy es un día realmente histórico para el pueblo de Israel, decisivo, y abriremos esta noche con un capítulo del libro Teilim, Salmos, para pedir por todos los secuestrados y la integridad de todas las fuerzas de seguridad. No lo traduciremos, diremos el capítulo 121. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יכך, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. פרק ק"ל. שיר המעלות. ממה מכים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, אם עוונות תשמור יה, אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה, למען תברא. קיוויתי אדוני קיוותה נפשי, ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, עם אדוני החסד, והרבה עמו פדות. והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. הערב נשמע שיעור של הרב דורון. Esta noche escucharemos una clase del Rabino Doron. Antes de presentarlo, señalaremos que al final de la clase elevaremos una plegaria por la liberación de los secuestrados. Y luego de ello, la canción, nuestros hermanos de toda la casa de Israel, y luego pediremos a todos que se pongan de pie para entonar el Atikva, el himno nacional de Israel. Al abrir con mis conceptos, estamos aquí en el marco del programa Lilmod de Torah Mitzion. Estudiar Lilmod cada día enseña judaísmo en alemán, en portugués, en español, en ruso. Hoy escucharemos una clase en hebreo del rabino Doron Pérez, que será traducida también al inglés. 6 idiomas simultáneamente en Lilmod, dentro, en el marco de nuestro Beit Midrash Online. Torah Mitzion quiere ser una verdadera revolución en el acceso al judaísmo en distintas comunidades del mundo, desde Melbourne a Moscú, desde Montreal, Memphis, Ciudad de México y hasta Montevideo. Y es imposible que haya enviados en todo lugar. Por eso, desde hace 12 años, empezamos a permitir el acceso a este Beit Midrash Online para que todos los judíos en todo lugar pudieran tener acceso al estudio. Esta noche el rabino Doron Pérez, que se suma a nosotros ahora, hemos elegido el tema Fortaleza y heroísmo judío en nuestros tiempos. No sabíamos que elegimos justamente este tema cuando coincide esta noche con la primera tanda de liberación de secuestrados que están en camino al hospital Tel HaShomer. Fortalecemos a las familias de Emily, Romy y Doron, que tienen el privilegio de abrazar a sus seres queridos. Pero esta noche, el rabino Doron,
que מתגעגע מאוד dictará esta לבנו clase הגיבור, דניאל, extraña y mucho a שהוכרז su valiente hijo שנפל Daniel, que בעת cayó לחימה של גבורה en combate בתחילת heroico המלחמה. al אני מכיר את comienzo de la הרב guerra. דורון, שגדלנו Conozco al יחד rabino Dorón, ביוהנסבורג, crecimos juntos en שהתחנך בבית Johannesburgo, הספר ישיבה קולג', עלה allí ולמד enseñó en la בישיבת escuela בית אל, Yeshiva College, ועם השנים היה llegó a איש Israel כבוד donde estudió en la Yeshiva de רב, Betel שליח, רב של y junto a קהילת su familia llegó a המזרחי, Israel. ראש בית Hoy es הספר rabino de של la comunidad הישיבה de קולג', Mizrahi, es והפך להיות director de la אגדה escuela de מהלכת Mizrahi בדרום אפריקה. y realmente הוא dejó עלה su ארצה sello, su impronta en ולקח את Sudáfrica המזרחי לעידן החדש y בהנהגה llevó a שלו la Mizrahi כיושב a ראש una nueva המזרחי era, העולמי. siendo hoy זכות גדולה של el הרב דורון titular de וחברי Mizrahi הנהלה Mundial. של Es un התוכנית. gran privilegio que hoy הרב esté con דורון, nosotros. מילים לא יכולות El rabino Dorón, להגיד, לתאר עד כמה אנחנו las palabras no קרובים pueden ויחד describir איתך ומשפחתך cuán על מה cerca estamos שחוויתם de usted, de su שנה familia, por todo lo que han וחצי האחרונה. pasado en este הכרנו último año y לאורך medio. השנים, Nos hemos conocido a lo אבל largo de los años, זיהינו, ראינו pero ממך hemos מקום של identificado, תקווה, hemos visto en איך usted un שהתמודדתם lugar de esperanza, עם האבדה cómo הגדולה, ustedes afrontaron esa בכל זאת terrible pérdida הצלחתם y aún להביא así, רוח של a תקווה pesar de ello, לכל הארץ, lograron איך insuflar un שהתמודדתם espíritu heroico y de עם הגבורה esperanza שבנכם de la והנס הגדול manera לבנכם השני, que יותר, han sobrellevado שהייתם מקור este של momento y el עוז heroísmo de vuestro ואהבה. hijo, este momento de אנחנו fortaleza y מכירים humildad. תודה שבחרת להיות איתנו Le הערב, והפכת agradecemos להיות סמל que haya של elegido estar hoy איך con nosotros. להתמודד Usted se ha convertido en un בעוז וגבורה símbolo de cómo בימים אלו, afrontar con fortaleza y והלילה נשמע heroísmo ממך actualmente. שיעור Y hoy escucharemos una מוקדש clase de usted לזכות destinado שלנו לעילוי נשמת en mérito nuestro בנכם הגיבור por la elevación del דניאל, alma de סרן vuestro דניאל, valiente hijo, el capitán Daniel, ובתפילה כפי שפתחנו, y en una להמשך plegaria como פדיון la que השבויים. iniciamos, נשארו pedir 94 el rescate de los שבויים 94 חיים secuestrados que aún ולא quedan, צפויים, de aquellos que שיחזרו están גם con vida y de לגבורת aquellos que ya no ישראל. están con vida, que lleguen בתפילה para שכל poder ser הפצעים של sepultados en החיילים Israel. שיתרפאו, Pedimos también por ושנזכה todos los soldados לאהבת heridos, ישראל, לאחדות que ישראל, logremos amarnos ובעזרת unos a השם otros, unirnos unos con להמשך otros y, si Dios העצמת quiere, מדינת ישראל. הרב seguir דורון פרץ, potenciando el בבקשה. crecimiento, dice el rabino Pérez, por favor. תודה רבה, Muchas ידידי gracias, זאב שוורץ. mi querido זה amigo באמת Zeev Schwartz. זכות גדולה Es un gran בשבילי privilegio para mí להעביר שיעור בשש dictar esta שפות. clase en אני 6 בעצם מעביר idiomas. את זה בשפה אחת, En שפת realidad, העברית, la dictó en un idioma, וברוך en idioma השם, hebreo, y gracias מי a היה Dios, מאמין ¿quién hubiera שהיום creído que מעבירים hoy שיעור בעברית podemos ומתרגמים dictar una אותו clase en לשש hebreo y שפות? se זה traduce הנס של a מדינת 6 ישראל. idiomas? Este ואני es un milagro רוצה del Estado de להוקיר Israel y quiero reconocer חברי y היקר agradecer זאב a mi שוורץ, amigo לא querido רק Zeev על Schwartz, המפעל הגדול של no תורה solo por este מציון, gran emprendimiento de שמקים Dora בתי Misión, מדרש בכל que העולם ha constituido במשך casas de estudio en יותר todo el מ-25 mundo שנה, כמעט 30 שנה, durante más de אבל 25, casi 30 גם años, את המיזם sino החשוב también של está ללמוד, este emprendimiento de שמפיץ Lilmod, תורה que difunde דרך la Torah האינטרנט, תורה a través de la דיגיטלית, Internet, la העברת Torah שיעורים digital, וללמוד, la transmisión de ששמותינו clases ללמוד, y Lilmod, ואנחנו como lo לומדים indica su ביחד nombre, es estudiar. Nosotros בבית estudiamos מדרש עולמי juntos בשש en un Beit שפות Midrash mundial על en 6 מידת idiomas העוז. מה זה עוז acerca de la וגבורה? virtud del עכשיו, Oz, de la fortaleza כפי y el שזאב אמר, heroísmo. כפי שזאב אמר, Así como dijo Zeev, התזמון, הטיימינג, el, שדווקא הערב, la sincronización justamente היום בעצם, de este momento, שמענו cuando וראינו hemos escuchado hoy 4 שחוזרים הביתה. y visto קודם כל 4 החייל que אורון regresaron a שאול, casa. Primero el soldado שכבר Oron 10 Shaul, וחצי שנים 10 años המשפחה y שלו medio, su מחכה familia שיחזור espera, מהשבי. aguarda que הוא regrese נהרג del לפני 10 cautiverio. וחצי שנים Fue בצוק איתן, muerto במלחמה הקודמת hace עם 10 años y medio en el חמאס, operativo Margen והוא Protector, יחד עם הדר גולדין y él junto a Dar Goldin מחכים להחזרתם לקבורת esperan, ישראל. esperamos su restitución para ser בעזרת השם sepultados en תהיה Israel. Y mañana, קבורה
Si Dios quiere, será פוריה, la שזה sepultura יישוב בצפון ליד en el טבריה, asentamiento de Poría, en el norte, cerca de ויובא de לקבורה Tiberíades. Allí será אורון sepultado שאול, Orón שכבר Shaul, 10.5 שנים que ya hace נמצא 10 años y חטוף, medio se הרוג, encontraba חלל secuestrado, aún אצל muerto, החמאס. וזה un- התבשרנו היום בבוקר, uno de los soldados caídos en manos שזיהו de Hamas. את Esto, גופתו. de esto nos וכבר notificamos en la ירדו mañana de hoy, que fue מספר identificado, החטופים de modo מ-98 que descendió el número de ל-67. secuestrados de 98 a ואז 97. Y entonces, דווקא היום נכנס precisamente לתוקף hoy, ההסכם, entró en העסקה, vigor על עוד el 33 acuerdo de חטופים otros וחטופות, 33 שבעזרת secuestrados y השם secuestradas que, ישתחררו con la ayuda de Dios, ב-42 ימים todos הקרובים, serán liberados en וזכינו los próximos לראות את 42 días. חזרתם Y של hemos tenido 3 el מהם, mérito, el רומי, privilegio de ver a 3 de אמילי, ellos, דורון, Romy, Emily y Dorón. מאוד מאוד מרגש. היה Muy, muy emotivo בשבילנו כמשפחה para nosotros como familia. מרגש במיוחד Muy לראות את significativo y חזרתה של emotivo רומי גונן, el כיוון regreso de שמאוד Romy Gonen, נקשרה porque משפחתנו עם se משפחת relacionó nuestra גונן. familia mucho con la familia יש בית Gonen. כנסת בצפון Hay לונדון una בשם sinagoga en el בורנבול, norte de Londres שהבית de כנסת nombre הזה Borenburg. אימץ Esa גם sinagoga את הבן שלנו adoptó דניאל, a וגם nuestro hijo את Daniel, הבת של מירב איתן, también a רומי la גונן, hija de Merab y אימצו Eitan, Romy אותם, Gonen, los adoptaron. ומאז, Y desde כמעט entonces, מיד אחרי ה-7 באוקטובר, כל יום casi שישי inmediatamente después del 7 de יש octubre, הפגנה cada viernes hay una בקניון manifestación בצפון לונדון, frente al centro de ותמיד יש compras שם en el שלט norte גדול de ענק Londres. עם Allí hay התמונה una של gran רומי pancarta והתמונה con של la דניאל. foto de Romy בבית כנסת, y אני una de ביקרתי בבית Daniel. כנסת שם, Yo visité esa ובעזרת sinagoga. נשים En יש el espacio de las מקום mujeres מיוחד hay un lugar לרומי, especial יש para דמות Romy. בן אדם, דמות אישה, Hay una figura de מפרספקס כזה, femenina עם תמונה desde של una רומי, perspectiva ותמיד המקום שלה con נעדר. la foto de Romy y וברוך siempre השם, su בשבת הזאת asiento está vacío. יכולים Y להוריד gracias a Dios, את este אחרי Shabbat van a poder 471 ימים, sacarlo después de יכולים להוריד את 471 días. הדמות Podrán הפרספקס שלה, שהחזירו quitar אותה, esa figura והבן en שלנו perspectiva y יונתן, nuestro הבן hijo, שלנו ברוך השם יונתן בריא, הבן nuestro שלנו hijo Jonathan, gracias a דניאל, Dios, está יש sano. Nuestro להם hijo Daniel דמות גם של tiene איש también בעזרת una גברים, figura ותמונה של masculina en דניאל. el sector de los ככה hombres con una האימא foto de מירב Daniel. Y שלחה así la לי, madre Merab כשהיא הייתה me בקהילה envió, וראתה cuando את זה, estuvo en esa היא comunidad שלחה y לי lo את זה, vio, ומאז אנחנו מאוד me מאוד lo בקשר. envió y desde אני entonces בקשר estamos איתה muy en באופן contacto. מתמיד. Estoy en היה contacto מאוד con מאוד ella מיוחד לראות את רומי permanentemente. No fue muy, מתחבקת muy particular עם ver a Romy עם מירב. abrazándose con אני Merab. חייב לומר, Debo זה decir מר מתוק. היה que מאוד מתוק es amargo y ומחמם את dulce, הלב muy dulce לראות את זה, y וגם cálido al מאוד corazón קשה, ver esto, מאוד pero מאוד muy קשה difícil, muy duro לראות ver שאנחנו לא נזכה לדבר כזה. que אני no מקווה vamos a ומתפלל llegar a שנזכה tener este להביא את דניאל privilegio. לקבורה, Espero שעוד לא y elevo זכינו una plegaria que להביא אותו tengamos a לקבורה, Daniel para אבל גם poder אם בעזרת השם sepultarlo. Pero נזכה להעביר si אותו Dios לקבורה, quiere y lo logramos hacer, זה lo logramos לקבורה, tener, זה לטמון será אותו, para להטמין אותו sepultura, באדמה, ולא נראה para אותו, enterrarlo en la tierra y אם no lo בכלל, veremos, לא נראה אותו חי. אז אני no חייב lo veremos לומר con vida. Y debo decir, שכמשפחה זה como מאוד familia, מר מתוק. es muy זה amargo, מתוק לראות es את השמחה como של האחרים שאנחנו כל כך אוהבים. amargo y dulce זה a la מתוק vez. לראות שמחה של פדיון שבויים. Es זה dulce ver la alegría מתוק de la לראות liberación, del תחילת rescate de secuestrados. חזרתם של חטופים Es dulce וחטופות, ver el inicio אבל del מאוד regreso de מר secuestrados y secuestrados, pero לראות es muy amargo שלפחות ver que por lo menos לפחות לפי שעה al momento 64 נשארו 64 בשבי, וייקח עוד quedarán 16 allí ימים en כדי cautiverio שיתחילו לדבר אליהם, y ואנחנו לא transcurrirán יודעים אם 16 יגיעו días para להסכם que איתם. empiecen a hablar nuevamente y ולכן no sabemos si se הרבה llegará a un חטופים acuerdo por ellos. וחטופים Y por eso יישארו muchos מאחור, secuestrados ואנחנו מקווים quedaron detrás. ומתפללים שגם נוכל Y לשחרר esperamos אותם. y elevamos una plegaria que גם también יום podamos מאוד מר, מאוד restituirlos. מר, בזה Hoy también un día שמשחררים muy משחררים amargo רוצחים. por liberar באיזה a עולם asesinos. בשביל לקבל חטופים ¿En וחטופות, qué חפים mundo מפשע,
para צריך poder recibir לשחרר secuestrados הרבה inocentes, מרצחים, se deben, אנשים שרצחו כל se כך deben הרבה liberar a אנשים. איפה architerroristas, הצדק בדבר a הזה? quienes han matado a ולא tanta רק זה, gente. ¿Dónde אנשים está la שככל justicia en הנראה ello? Pero no solo eso, חלקם sino que או aparentemente רובם parte יחזרו de ellos, להיות y no la מחבלים, mayoría de ellos, לא volverán a עלינו, ser terroristas. Dios libre ירצו y guarde, להרוג יהודים, querrán volver a ולכן matar זה יום judíos, y por של eso הרבה חוסר צדק, es un día de הרבה mucha כאב, injusticia, הרבה de dolor, מרירות, לראות את de שחרורם של mucha אנשים amargura, שהיו צריכים, ver אם לא la להיהרג, liberación de personas לפחות que להיות deberían haber נמקים sido muertos, y si no, por בכלא lo menos, ישראל que se pudran en עד la cárcel סוף ימיהם. de Israel hasta לכן אני el חושב último de שזה sus יום días. מתוק, Por eso creo que es מר un מתוק, día ואני dulce y חושב amargo, שכל amargo y ה-15 dulce. חודש האחרונים Creo que הוא los יום últimos, todos los últimos מר 15 מתוק. meses היום fueron הראשון días amargos y למלחמה, dulces. El היום primer הראשון día, desde היה el יום בין comienzo, המרים, אם לא היום fue המר uno de los días ביותר más מאז amargos, השואה, sino el מאז más סוף amargo השואה, desde la Shoah, לא desde el היה final de la עוד Shoah. יום, כידוע לכולנו, No hubo otro día, como sabemos שכל todos, כך הרבה יהודים נהרגו, en el cual גם tantos מבחינת judíos fueron מספרית, asesinados, יותר tanto מ-1,200, desde lo cuantitativo, más de וגם 1.200, בצורה שהם נהרגו, כידוע también לכולנו. de la forma נחנקו, en que han sido נאנסו asesinados, חלק, לא fueron עלינו, asfixiados, fueron נרצחו, violados, Dios libre y guarde, עברו fueron עינויים, asesinados, masacrados, נשרפו, pasaron אי אפשר torturas, לתאר fueron הברבריות incinerados. שעברו כל כך Es הרבה אנשים, indescriptible la ויותר מזה, barbarie que בתוך pasaron מדינת tantas ישראל, personas, בתוך y más aún המקום לכאורה dentro de la הכי tierra de מוגן, Israel, עם en el צבא, lugar ועם כל más זה, protegido con un דבר כזה קרה. ejército, אז לכן, que esto haya משמחת pasado. תורה, Y por מ-7 eso, desde לאוקטובר, Simchat Torah, מצד desde el אחד 7 de היה יום octubre, por un lado, קשה, un יום día מר, duro, יום עם amargo, הרבה עינויים וסבל. con muchos tormentos y אבל sufrimientos, מהיום pero ראשון, desde זה el גם primer היה día יום גדול. también fue un זה gran יום día, שנהרו והגיעו un día en el que לפעמים fluyeron y ברגל. llegaron, a יש veces a חייל pie. Hay un בקריית soldado מלאכי de שרץ Kiryat 10 Malachi או que 12 corrió קילומטר עם 10 o הרובה 12 שלו בשביל kilómetros להגן con על su arma היישובים. para proteger y יש אנשים defender a שהגיעו los ברכבים, ויש את הבן asentamientos. שלנו Hay gente que יונתן llegó con שהגיע sus autos. מהבית Tenemos a ביד nuestro בנימין hijo Jonathan, ונסע que llegó לשדרות desde Yad ונלחם Binyamin עם y אקדח, viajó a Sderot והגיעו y fue con una אזרחים pistola a luchar. ואזרחיות Y וחיילים llegaron וחיילות ciudadanos y מכל מקום ciudadanas, בארץ soldados y soldadas de todos רק lugares בשביל de Israel, להגן solo בגופם para ובנפשם proteger y defender על con su cuerpo y espíritu מדינתנו ועל עמנו nuestro ועל ערי Estado, אלוקינו. nuestro pueblo y ולכן, las ciudades de nuestro Dios. Y לצד por היום eso, המר הזה, a גם la par de התגלה este día רוח גדולה amargo, מאוד, también se רוח reveló של un gran תקווה, espíritu, רוח un של gran אמונה, espíritu de esperanza, רוח de של fe, מסירות נפש, רוח de של entrega גבורה, total, רוח de של עוז, heroísmo, של אנשים de שהגיעו fortaleza, de personas que llegaron בנפשם ובכפם y con הגנו su על alma y מדינת con ישראל. todo su ser אנחנו defendieron el זכינו Estado de Israel. שהבן Nosotros שלנו tuvimos el הבכור, mérito de גם que nuestro קצין hijo בצבא, mayor, גם הוא עזב את también הבית oficial וניסה en el להילחם ejército, también dejó el בחמאס, ejército e intentó ורק luchar contra el בחסד, Hamas, רק נפצע, y solo חטף כדור por esa שנכנס ויצא רגע benevolencia ירך fue בנחל עוז, herido כ-120 con una bala מטר מאיפה en Nahal שהאח Oz, הצעיר שלו, האהוב, דניאל, casi a 11 metros de נפצע donde su amado ונהרג, hermano resultó ונלקח לשבי abatido ונחטף. y fue secuestrado. ולכן ביום הזה גם Y לנו por eso en כמשפחה este día, para קרה nosotros נס, como לא familia, רק הקושי, ocurrió un המר, milagro. המרירות, No החטיפה, solo la ההרג, dificultad amarga, הדאגה לדניאל, el וגם secuestro, השמחה la preocupación והחדווה por Daniel, sino והכרת también הטוב, la זה alegría, שיונתן la gratitud הצליח de que Jonathan לשרוד, logró רק sobrevivir, נפצע, solo fue זכה herido, להתחתן 10 ימים אחרי זה, ברוך pudo השם. casarse 10 días לכן אני después, חושב gracias a מהיום Dios, הראשון, y por לנו eso creo כמשפחה desde el primer día para ולנו nosotros como כאומה, familia y nosotros היה como גם nación, מר, también גם מתוק, fue amargo גם y קשה, dulce, גם también מעורר difícil השראה, y גם también מאוד inspirador, כואב ושחור, אבל muy גם כן מאוד doloroso y negro מאיר. oscuro, pero muy ככה ראינו con במשך mucha luz, proyectando כל luz. Así vivimos 471 ימים. כל כך הרבה durante כאב, כל 471 כך días, הרבה con tanto dolor, נפצעים, כל con כך הרבה tantos הרוגים, heridos, כל muertos, כך הרבה שעדיין לא חזרו לבית שלהם, כל כך הרבה con tantos חטופים. que aún no han regresado אבל a יחד casa, עם con זאת, tantos secuestrados, ראינו pero אומה
junto של a מסירות ello, נפש vimos בלתי רגילה, una nación con una entrega שהצלחנו total, inhabitual, להרוג כל כך הרבה רוצחים, que להביא logramos לצדק abatir a ולמשפט tantos asesinos, רבי מרצחים, llevar חסן justicia נסראללה יימח שמו, a סינואר, Hassan דף, Nasrallah, borrado sea su אחרים, nombre, a Sinwar, a Def y otros שרצחו כל כך הרבה יהודים, que asesinaron a tantos judíos למגר, להוציא כל כך הרבה רוע מהעולם. y sacar, bloquear זכינו tanta maldad del להחזיר mundo. הרבה מאוד חטופים. Logramos אז rescatar a הרבה דברים muchos secuestrados. טובים Muchas קרו cosas בד בבד. buenas ואולי הדבר también הכי גדול, pasaron. Y tal גילויי vez הגבורה lo más של importante, הדור הזה, las revelaciones שגילה del heroísmo de איזה esta עוז generación ואיזה גבורה que יש לו. mostró ולכן אני qué חושב, fortaleza y qué heroísmo מ-7 tiene. לאוקטובר, Y por עד eso היום creo desde הזה, el 7 de octubre hasta el día de וכנראה hoy, גם y בימים הקרובים, aparentemente יהיה en los הרבה próximos días, מרירות, הרבה קושי, serán de mucha amargura, de mucha גם dificultad, בכאב, אבל pero עם הרבה también מאוד de שמחה, dolor, pero הרבה también מאוד de mucha הכרת הטוב, alegría, de mucha הרבה מאוד gratitud, תקווה, וזה de mucha כנראה esperanza. הגורל Y של esto העם היהודי. aparentemente es el אני destino del עכשיו pueblo judío. Ahora, רוצה ללמוד איתכם, הרי זה quiero ללמוד, estudiar con ואם זה ללמוד ustedes. De צריך hecho, es ללמוד, Lilmod, ואני רוצה entonces tenemos que ללמוד estudiar. איתכם על מה זה Quiero estudiar con עוז, ustedes qué es מה ההבדל בין fortaleza, Oz. עוז ¿Cuál es la לגבורה, diferencia entre fortaleza y הייתי אומר, heroísmo? ההבדל בין courage ל-heroism. ¿Cuál sería la מי זה diferencia entre גיבור, coraje y heroísmo? ¿Quién גבורה, es el ואיך זה valiente? שונה מעוז? ¿Y, אני y en qué אבקש מדניאלה, difiere de la מי fortaleza? שרוצה לראות Voy a עכשיו pedir ותראה, a Daniela אפשר que por לראות favor, aquel דף que quiera מקורות, seguirnos, puede ואנחנו, ver אפשר esta גם hoja להגדיל, מי שרוצה, de ומה fuentes. שנעשה פה, נלמד Podemos מה זה agrandar עוז, también esto שראיתי para que lo חידוש puedan ver. עצום, He שבשבילי visto שינה algo לי את כל innovador, התפיסה, increíble, que a מה mí זה me ha עוז, cambiado מה זה המושג totalmente עוז, el enfoque de lo que es שכולנו Oz, צריכים fortaleza, להיעזר בעוז que בחיים todos שלנו. debemos tener esa והסיבה fortaleza שעוד en nuestra ריתק אותי vida. הנושא של Lo que עוז, más me זה בגלל fascinó מה שמופיע sobre el tema במקור de Oz הראשון. הרי es מה lo que מופיע שם? figura en la הרי primera de עוז las fuentes. זה גמטריה 77. Oz זה tiene el עוז. valor numérico de 77. אז מה זה 77? קודם כל, ¿Y הבן qué significa שלנו, דניאל, 77? נפל, שירת, Nuestro ונפל hijo בנחל עוז. cayó, prestó servicio y הבן cayó en שלנו, Nahal יונתן, Oz. Nuestro hijo Jonathan לחם luchó וניצל בנחל y se עוז. salvó en אז Nahal גורל Oz. משפחתנו O תמיד sea que el קשור destino familiar למילה siempre está עוז. relacionado con קיבוץ la נחל palabra עוז, Oz, מוצב fortaleza. נחל עוז, Kibbutz איפה Nahal שדניאל Oz, נלחם. la base Nahal Oz, דניאל donde Daniel התברר לנו luchó. שהיה בחטיבה 7, Luego supimos que שלא ידענו Daniel שהוא estuvo בגדוד en עוז. la unidad 7, pero זה no sabíamos que הבטליון estábamos שלו, en el batallón Oz. כן, הבריגדה, אני חושב. עוז. אז גם כן היה בחטיבה O sea 7, que שזה también estaba en division, la unidad חטיבה 7, en la בצבא, división אבל 7, יש לו גם en el בריגדה, ejército, pero זה también עוז. en el batallón la גדוד brigada Oz. עוז. זה נקרא גדוד 77, שזה חלק Es la brigada מחטיבה 7. 77, que es ואז parte שמתי לב de שהשנה la división 7. זה Y שנת ahí me 77 percaté למדינת ישראל. de que este año es el año וזה עוז גם כן, 77 זה de שנת Israel. עוז, עין זין Es el למדינת año ישראל. de ולכן, la fortaleza, אחרי Ain Zain, ששמתי לב del לזה, Estado de Israel. Después de איך darme cuenta de יכולתי esto, לא dije, להתעניין ולנסות ¿cómo puedo להבין no מה זה interesarme עוז, e intentar ואיך comprender עוז lo que significa שונה Oz, fortaleza? De hecho, es מגיבור, diferente al ונראה שיש heroísmo. הבדל גדול. Y vamos a ננסה ver que לעמוד hay על una אחד gran הדברים diferencia. החשובים, אולי Trataremos בנקודות הכי חשובות. de abordar עם ישראל algunas de las צריך diferencias más בדור הזה, importantes הרי que necesita el pueblo de כתוב, Israel en esta אדוני generación. עוז לעמו ייתן, De hecho, vemos que אדוני Adonai es יברך את עמו fortaleza, בשלום, le אנחנו dará אומרים a את זה su בתפילה, pueblo כן, זה y Dios le בתהילים. dará, כנראה bendecirá בשביל a su שיש pueblo con la שלום paz. בעולם, מה Parece que para שקודם que לזה haya זה עוז, paz en el השם mundo, lo primero tiene עוז que ser לעמו ייתן. fortaleza. Le va השם a dar יברך את עמו fortaleza a בשלום, Dios al pueblo אז y lo צריך עוז, bendecirá con la זה paz. Para קודם ello se לשלום, ומה necesita זה עוז? fortaleza. Es אז אם anterior a la paz. תראו ¿Qué במקור es esta הבא, fortaleza? אפשר Van a ver en לעשות el אותו, próximo, דניאל, שנראה את כל מקור podemos 2, תראו את מקור avanzar 2 בעוד como para שנייה, ver toda la fuente, la נראה segunda fuente. שבעצם עוז Veremos que de מופיע hecho בכל מקום בתפילה. aparece en cada דניאל, lugar אפשר de la להעלות את זה, plegaria. שאפשר לראות את כל מקור Tal 2, vez se pueda שלא elevar צריכים לראות את la מקור 1. imagen para que podamos ver todos אפשר juntos. להעלות את העמוד קצת, שנראה את Podemos כל elevar un tanto la מקור página. 2. עכשיו, מקור 2, La מה segunda שאנחנו נראה fuente, lo que זה veremos, שבכל התפילה מופיעה המילה עוז. en toda la plegaria aparece la יש palabra Oz, ביטוי fortaleza.
Hay una expresión לסופר האמריקאי המפורסם del מארק escritor טוויין. americano הוא אמר Mark דבר מאוד Twain, חכם. conocido, הוא famoso, que אמר, dijo algo muy inteligente. כשיש לך ביד Cuando tienes en la mano פטיש, ההמר, un כשיש לך martillo, ביד פטיש, כל דבר נראה toda, כמסמר. toda זאת cosa אומרת, se כשאתה refleja como un clavo. מחזיק Es decir, משהו, cuando פטיש, המר, sostienes algo, אז un כל דבר martillo, כשהוא נראה entonces כמו cada מסמר, cosa te כל parece פיפס como כזה, un זה clavo, נראה לך מסמר. נאיר. todo te parece un clavo. מה הוא מנסה לומר? ¿Qué quiere? ¿Qué intenta כשאתה decir? מסתובב עם פרספקטיבה Cuando מסוימת, אתה te רואה אותו mueves con גם איך una שאתה רואה אותו, perspectiva, אז cuando אתה ves el mundo תראה como lo כל מיני ves, דברים vas a ver todo שאתה tipo de מחפש. cosas הרי que אני מסתובב עכשיו buscas. עם עוז בראש. Yo מה אני ahora רואה? פתאום בכל מקום circulo אני con la מגלה עוז. fortaleza en תראו mi את cabeza en המקומות todo lugar, שנראה revelo עוז. fortaleza. Van a בכל haber מקום lugares donde בתפילה. la encontramos. שקד En cada זמרה, lugar, אנחנו אומרים, en su כל que de Zimbra, האדם los עליו cánticos, עוז dice, וחדווה במקומו. "A משפט הבא תנו עוז לאלוקים. על ישראל גאוותו la ועוזו שכנים. על fortaleza, ישראל a רבי נותן Dios, עוז ותעצומות majestuosidad עולם. כל y מקום שיש עוז fortaleza a ושקד Dios. זמרה בתפילה. En cada lugar lo אחרי vamos a זה אנחנו encontrar, en la אומרים plegaria, después lo vemos בתהילים, en los תהילים salmos. למד, שזה מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. El cántico de inauguración del Beit HaMikdash, הנה גם עוז. ahí está. אז באשרי También aparece בביתך la תהילים, fortaleza y en bienaventurados los que residen en tu שזה casa. תהילים 145. También Salmos בסופה, 145. ועזוז נורותיך, כן? Ellos ואז hablarán del אנחנו poder de אומרים, tus בסוף prodigios. תהילים, שאנחנו אומרים Y al בהללוקה, אומרים final הללוקה, del Teilim de Salmos, alaben a Dios, alaben a Elohim en su santuario, alábenlo en אז el בשיר firmamento de su של poder. אז ישיר שאנחנו אומרים כל יום, También en el שיר cántico del היה, mar, אנחנו Az אומרים Yashir, עוזי וזמרתיה. el וכולי. poder y זאת la אומרת, venganza בכל de מקום Dios fue mi שמסתכלים, salvación. אנחנו En רואים cada עוז, lugar que ואז observamos אנחנו רואים aparece בתפילת Oz. השתבח, שאנחנו גם Y אומרים אותו decimos כל también en יום, la plegaria de לפני Ishtabach ברכו, en Shacharit, אנחנו antes de אומרים, Barjú, ושפחה, הלל y וזמרה, alabanza, adoración y עוז ורחבה. melodía, הנה, כל מקום aclamar אנחנו tu poder y מחפשים, dominio, victoria, מוצאים את grandeza y המילה עוז. fortaleza. En cada lugar aparece la גם בתפילה palabra אנחנו Oz. אומרים, זה También תפילה en la של tefilá נוסח decimos, ספרד, בשבת אנחנו esto אומרים, es de acuerdo האדרת והאמונה, זו al חיות, estilo אנחנו de אומרים, Sefarad, העוז והענווה. a Oz Ve'anavá, הנה o sea, בברכת la המזון, fortaleza y la נראה humildad. למטה שם כתוב ברכת המזון, También en נער Birkat Hamazon, la הייתי, bendición וגם posterior a la זקנתי, comida, ולא he ראיתי sido joven y ahora soy צדיק viejo, נעזר pero no he בזרעו מבקש visto al לאחר, justo אדוני desamparado עוז ni a su למרותנו, descendencia אדוני mendigando יברך pan. עמו El בשלום. Señor dará fuerza a ככה su pueblo, el אנחנו Señor רואים bendecirá a su pueblo con שבכל la paz. מקום בתפילה Así אנחנו vemos que en cada רואים lugar de la את plegaria vemos המילה עוז. el אוקיי, סיימנו vocablo את המקור Oz, הזה, צריך עכשיו להגיע fortaleza. למקור הבא. Ahora אם אפשר, pasaremos a la otra fuente, si es עד posible, שנגיע לזה, hasta que lleguemos a נגיע ello. למקור הבא. איפה? מה קרה? אוקיי, בואו ננסה להעלות אותו. Vamos a intentar elevar para que lo puedan ver. אני אדבר בינתיים, בגלל שבמקור הבא, Mientras tanto, les cuento que en la próxima fuente empezamos a מה זה ver עוז? עכשיו אני רוצה qué es לספר לכם Oz, משהו. qué es fortaleza. Quiero אני רוצה contarles לספר algo. לכם משהו. הנה Quiero השולחן ערוך מקור contarles, 3. אוקיי, בסדר, aquí כן. está el לא, Shulchan Aruch, הפוך, כן, פה. בסדר גמור. el זה המקור libro השלישי, כן, פה. de עכשיו תרשמו. excelencia a nivel alárgico. אני פעם Yo, עניין אותי משהו, alguna vez וזה me היה interesó לראות algo que איך era ver כל גדולי ההלכה, אנשים cómo שכתבו los ספרים grandes בהלכה, dictaminadores de la halajá que זאת escribieron אומרת, libros, כתבו ספרים על אורח חיים יהודי, que escribieron עם מה הם libros התחילו? alusivos a מה la היה forma de הדבר vida הכי judía, חשוב להם? ¿de dónde empezaron? ¿Qué era lo נגיד importante הרמב"ם para כתב ellos? ספר הלכה Digamos, משנה תורה, Maimónides מתחיל escribió עם Mishneh Torah, יסודי התורה, הוא מתחיל עם empieza הדברים con הכי las חשובים bases, שאדם los חייב pilares לחשוב. de la Torah, lo más ראיתי importante que la persona שכל debe אחד pensar. שכתב ספר הלכה, Y vi que cada uno que בהתחלה escribió un libro de הספר halajá, כתב al inicio מה הוא escribió חושב del שהדבר הכי libro חשוב, que piensa, que שחייב להיות. לא considera que es רק lo más importante que debe haber. ההלכה הכי חשובה, No זאת אומרת, solo la איזה halajá es מידע importante, צריך sino qué virtud, לדעת, qué מה cualidad המידה הכי se חשובה לעובד debe השם. ותראה conocer מה כותב השולחן en ערוך, el זה היה servicio מרתק, כיוון divino. Y שראיתי fíjense שכל אחד cuán כותב apasionante משהו es lo que אחר. encontré en אז el אם Shulchan מסתכלים על Aruch. השולחן ערוך, ככה Si כתוב, vemos el Shulchan רבי Aruch, יוסף dice קארו המפורסם, Rabbi שכתב Yosef את Caro, ספר el השולחן famoso ערוך, Yosef Caro que escribió כך este הוא Shulchan כותב Aruch, באורח חיים א' א', כך הוא escribe כותב así en el בהלכה Orahaim, en el הראשונה, tomo הוא אומר ככה, Orahaim, en אני la רק אקרא את primera halajá. המילים הראשונות, הוא אומר, Voy a leer las נתגבר primeras כרגיל, palabras.
לעמוד בבוקר, אדם צריך להיות גיבור כארי, se לעמוד levantará con בבוקר, toda la לעבוד fuerza כל por la בוקר, mañana como un לעבודת león בוראו, לעבוד את para הבורא שלו, trabajar שיהיה הוא a su creador, בורא para את servir a השחר, su שהוא creador, siendo יקים él את השחר. זאת אומרת שהוא quien יקום despierte לפני al amanecer, השמש. זאת אומרת, incluso antes que el מה sol. אומר השולחן Es ערוך? decir, ¿qué está diciendo aquí el Shulchan Aruch? שתי מילים שהוא בוחר Dos להתחיל. palabras con las יתגבר que elige כארי. empezar. אומר השולחן Se ערוך, אתה sobrepondrá, se רוצה לדעת esforzará como un באיזה león. מידה הכי ¿Sabes חשוב? cuál es אתה la חייב principal לדעת אם virtud? אתה רוצה לעבוד Debes את השם. saber si לפני quieres שאני servir אומר a לך Dios antes que yo מה te diga לעשות. qué אני tienes que אומר לך hacer. איך לעשות. אני אומר Yo te לך digo cómo איזה hacerlo. מידה Yo te שחייב להיות digo לך. qué ומה זה cualidad גבורה? debes tener. ¿Qué significa יתגבר heroísmo? כארי. Que הרי הוא היה se צריך esforzará, se לומר, sobrepondrá, בלי שני se המילים האלה, היה fortalecerá. צריך Debería להגיד, decirlo sin estas dos יעמוד palabras. אדם בבוקר Se levantará la בעבודת persona por בוראו, la mañana ויעסק. al servicio de יקום su בבוקר. Dios. למה Ya הוא אומר está, יתגבר כארי? levántate. ¿Por qué אדם צריך debe להיות decir גיבור. בשביל que לעבוד את השם se צריך להיות esfuerce en la גבורה. mañana? Debe ser una persona, אומרים un באנגלית, héroe, un the battle of valiente. the bed, כן? המאבק עם המזרן, עם המזרון, Esta כן? lucha, este enfrentamiento כן? con el colchón, ¿no? Se dice en inglés. לפני שאתה קם בבוקר, ברגע Antes de שאתה levantarte שומע por את la השעון mañana, מעורר, en el momento que כבר escuchas al היצר הרע אומר despertador, לך, יאללה, לאט לאט, ya el קר בחוץ, instinto למה malo לקום? יש dice, לך מניין tranquilo, hace יותר frío מאוחר, afuera, ¿para qué te vas a למה levantar? לקום? Tenés un הלכת minion más לישון tarde, מאוחר, ¿para qué אתה לא חייב pararte? Te לקום fuiste a עכשיו, acostar tarde, אפשר לקום no בעוד debes חצי levantarte שעה, בעוד ahora, שעה, puede ser en למה? media hora, en אפשר una לבוא hora, ¿para מאוחר qué? לתפילה, זאת אומרת, Puedes, אדם puedes ir más לפני tarde a la שהוא קם בבוקר plegaria. יש לו כבר La מאבק, persona מאבק עם antes de היצר הרע, levantarse ya tiene מאבק una עם lucha con el החלקים instinto malo, באישיות שלו שאומרים con לו esas שהוא לא partes de צריך su להתאמץ, personalidad que le dicen לא no hace falta צריך, esforzarse, לא צריך לחיות לפי no hace הערכים falta שלך. vivir אפשר לקחת según באיזי, tus valores, אפשר, tranquilo, con לא calma. חייבים לקום עם מרץ No ועם debemos levantarnos con ese impulso, ese ותזוזות entusiasmo, לעבודת השם. con והנה esa השולחן ערוך אומר, rapidez y הנה predisposición השכמת al הבוקר, מה servicio de הדבר הכי Dios. חשוב? Y aquí donde להתגבר vemos que al כארי, levantarnos להיות a la גיבור. mañana, אם ser זה un היה héroe, שיעור על tener esa גבורה, fuerza como הייתי un מדבר león. על Si גבורה. fuera una זה clase כנראה sobre הכי חשוב heroísmo, לשולחן ערוך, אבל אני רוצה hablaría לדבר de על esto, pero עוז. yo quiero לפני hablar de שנדבר על עוז, בואו נראה בהמשך של fortaleza. Pero במקור antes de שכתוב eso, הגה, veamos la שם continuidad. במקור 3 Se מופיע estudia, ¿sí? רב משה איסרליש. El rabino הרמה הוא Moshe הפוסק Isserlich, el האשכנזי Ramá, החשוב. es מה el הרמה אומר dictaminador הכי de חשוב, הוא מאוד Halajá, מעריך בזה. Ashkenazí más כל importante. הקטע הזה, Él 12 שורות extiende, מדבר על זה. amplía, אני לא habla 12 renglones לא sobre este אכנס לזה párrafo. לעומק, No voy אבל a אנחנו entrar נראה en באופן profundidad en ello, ברור מה pero de הכי manera חשוב clara, que es lo לרב más משה importante, איסרליש, גדולי dice Rabbi פוסקי Moshe Isserlich, de los פולין grandes ואשכנז, dictaminadores de בפירוש שלו על Halajá de השולחן ערוך, Polonia y תראה איך הוא Ashkenaz, מתחיל, הוא אומר, en su comentario al Shulchan שיוויתי Aruch dice, השם he puesto לנגדי al Señor תמיד. siempre מביא פסוק ante mí. Trae un versículo מתהילים de ט"ז Salmos 16, כתוב 16. שיוויתי השם לנגדי תמיד. צריך להאמין Siempre lo pongo a שריבונו Dios של עולם לפניי delante תמיד. mío, זאת אומרת, ante mí. כך הוא אומר, כלל גדול בתורה Es un principio fundamental en la Torah y en las virtudes de los tzadikim, los justos. Dice, ya empiezo con un gran principio. ¿Cuál es esa regla? Dios, porque el hombre con todas sus ocupaciones y sus acciones está como solo en su casa, se encuentra en la casa, en el Beit Midrash, en la casa de estudio, en todo lugar donde está, debe vivir con una conciencia de que Dios está delante mío. Dice, ¿cuál es la virtud más importante para el servidor de Dios? La conciencia divina. Que la persona piensa todo el tiempo que está ante la presencia del Creador, de que todo el tiempo Dios está delante de sus ojos, está ante sus ojos, que está permanentemente ante el soberano del mundo, que todo el tiempo lo honra. Y por esto, según Rabbi Moshe Isserlich, la virtud más importante es Dios siempre lo pongo delante mío, ante mí, que siempre vivamos con esa conciencia de que Dios siempre está ante nosotros, siempre nos exponemos a la verdad, a la justicia, a Dios,
ante toda otra cosa, antes de todo lo que podamos hacer. רבי משה איסרליש. אבל Esto es lo que אני dice עכשיו Rabbi רוצה Moshe Isserlich, להגיע pero לעיקר של השיעור. ahora quiero וזה llegar a מה la שאומר parte במקור 4, fundante de la זה clase, מקור y lo que 4, זה dice הטור en la próxima שקדם לשולחן fuente, ערוך. דניאל אפשר בעמוד lo הבא, trae el tour ואנחנו פה נראה previo al הטור. Shulchan Aruch. טור, יש את זה בעברית, זה באנגלית. כן, El tour זה lo tenemos בסדר, זה también en מספיק. אז hebreo, ahí תראו está, פה. es suficiente. מי זה Fíjense, הטור? הטור זה רבי יעקב בן אשר, Rabbi Jacob Ben Asher es הוא previo כתב al את Shulchan Aruch, הספר הנפלא הנקרא escribe ארבעה este טורים. הוא maravilloso סידר libro, Arbaat מחדש, Turim, הרמב"ם היה הראשון שסידר 4 tomos מחדש את כל que ההלכה כולה. reordenó toda la אחריו halajá. הגיע הטור רבי יעקב בן Luego אשר, הבן llegó של הראש, el tour Rabbi אחד Jacob Ben Asher, el hijo del Rosh, הראשונים המפורסמים. uno ומה de los עשה הטור? grandes Rishonim más הטור famosos. ¿Y qué hizo el כתב tour? סדר חדש בהלכה, Escribió un חילק את זה nuevo באופן אחר orden בארבעה חלקים, alágico, לכן הוא קרא divididos לזה en 4 ארבעה tomos, טורים, לפי הטורים שנמצאים בחושן משפט של según הכהן גדול, los tomos וכך del Cohen Gadol, del הוא sumo מתחיל sacerdote, את y así הספר comienza שלו, su ארבעה libro, טורים. ובזה אני los רוצה 4 להתמקד. Turim. Y en esto me הוא quiero מתחיל focalizar. עם משנה. Empieza con una משנה Mishnah בפרקי אבות, ופה de Pirkei Avot, במשנה tratado אנחנו de נראה רעיון los גדול מאוד padres, על מה זה y aquí hay עוז. כך הוא כותב. un gran זה משנה concepto. בפרקי אבות. Una Mishnah de Pirkei בן Avot. תימה אומר, Yehuda Ben Tema הווי dice, עז כנמר, אדם צריך sé להיות valiente עז, como un courageous, כנמר, leopardo כלפד. קל כנשר, צריך להיות y קל veloz כנשר. como un águila, רץ כצבי, veloz como una וגיבור gacela כארי, y poderoso como un león, אביך שבשמיים. para cumplir la voluntad de tu Padre que está אז en los פה cielos. הוא מצטט את Pues aquí המשנה בפרקי אבות. אבל הוא שם לב cita la Mishnah de Pirkei Avot, pero se da שהראשון cuenta בין הארבעה, יש ארבעה. que אז el כנמר, primero entre los 4 conceptos, רץ כצבי, valiente como un leopardo, וגיבור veloz como un כארי. מה águila, הראשון? veloz como una gacela y poderoso como un הראשון león. הוא El primero עז es כנמר, וכך valiente הוא como un אומר. leopardo. תקשיבו, Y así dice, escuchen, פירט ארבעה דברים בעבודת הבורא. hay רבי 4 יהודה בן elementos תימה en el מפרט servicio divino. ארבעה דברים בעבודת הבורא. Yehuda והוא Ben התחיל, Tema במה הוא מתחיל? רק los detalla, בעז כנמר. pero ¿con cuál למה הוא comenzó? התחיל דווקא, Az לא Canamer, בגיבור כארי, valiente como un לא ברץ leopardo, כצבי, אלא no דווקא בעז כנמר. poderoso como למה? un león, no veloz como una לפי gacela. ¿Por qué? שהוא כלל גדול בעבודת Porque es הבורא. צריך un להבין, principio להיות básico en el עז servicio כנמר divino. Hay que זה entender que ser courageous, valiente, bold, corajudo like a como un leopard, leopardo זהו יסוד גדול גדול es גדול un בעבודת הבורא. pilar והנה הוא central מגדיר לה, תקשיבו en el טוב, זה servicio a עיקר השיעור. Dios. המשפט הבא Y זה fíjense, עיקר la השיעור. próxima frase למה es כל כך lo חשוב importante de la clase. להיות ¿Por qué es tan עז importante כנמר? ser valiente como לפי un leopardo? שפעמים אדם Porque a חפץ veces לעשות מצווה. la persona quiere הרבה hacer מאוד un פעמים precepto, אדם quiere cumplir. רוצה לעשות את הדבר הנכון. Muchas הוא veces רוצה queremos לעשות hacer מצווה. lo הוא correcto, רוצה לעשות una דבר mitzvah, השם. הוא רוצה es la לעשות palabra מה de שאלוקים Dios. רוצה ממנו. הוא פשוט Quiere רוצה hacer lo לעשות que מה Dios שנכון לעשות. le ונמנע solicita, מלעשות lo que אותה. considera correcto אבל הוא לא hacer. עושה אותה. Y no למה? puede hacerlo, no lo למה אם hace. אדם Se abstiene de משוכנע hacerlo. ¿Por שמה qué שהוא la רוצה persona לעשות está זה הדבר הנכון? persuadida de הוא que גם יודע שזה מצווה לעשות sabe את que זה, tiene que וזה hacer esto y רצון sabe que הבורא. es una mitzvah y אז sabe למה que הוא es la יימנע voluntad de מלעשות Dios? אותה? ¿Por למה? qué se abstendrá תקשיבו de טוב. hacerlo? Escuchen bien. מפני ¿Por בני qué? אדם שמלעיגים עליו. Por למה aquellos que אדם se burlan de él. נמנע מלעשות דבר ¿Por qué הנכון? a veces la בגלל persona שאנשים se ve מתנגדים לו. impedida de cumplir אנשים con la voluntad עושים לו divina? Porque hay דה-לגיטימציה. personas que se burlan de אנשים ella, לועגים לו. que la אנשים deslegitiman, צוחקים עליו. אנשים se רבים ríen, איתו. se pelean, discuten. ועל כן, Y por הזהיר, consiguiente, שתעיז פניך, אדם צריך להיות advirtió עז כנגד que una המלעיגים. persona debe tener ואל תימנע מלעשות fortaleza מצווה. אדם contra los אסור burladores לו להימנע y no לעשות מה abstenerse שנכון. de cumplir esa תקשיבו mitzvah. איזה דבר No עוצמתי puede הוא dejar de אומר hacer lo que לנו considera כתוב. correcto. Fíjense qué הוא cosa אומר לנו tan את הדבר הבא. poderosa dice חבר'ה, aquí. אנחנו הולכים עכשיו ללמוד ספר הלכה. Señores, vamos a estudiar un בספר libro de הזה halajá. En הולכים, ese אני הולך libro להגיד לך מה ריבונו voy של a עולם רוצה decirte ממך. qué es lo que el soberano איזה del mundo מצוות quiere הוא de רוצה ti. שנעשה כל ¿Qué יום, mitzvot quieres que cumplas cada כל día, שעה. cada אבל instante, cada hora? אתם Pero חייבים להבין deben שיש entender אנשים שמתנגדים que hay לאמת. personas que se יש oponen a אנשים la שלא verdad, רוצים que no שנעשה הדבר quieren הנכון.
que hagamos lo יש אנשים correcto. שכל כולם Hay personas ללעוג que לנו, todo su להתנגד ser לנו, es, todo לריב su איתנו. razón de ser es burlarse de nosotros, pelear con nosotros. ולכן, Y por ello, חייבים לדעת, debemos saber חייבים להיות עם מידה של עוז. que tenemos que עוז tener זה la virtud de boldness, fortaleza, courage, זה היכולת que es לדעת, coraje, es לעמוד esa מנגד, capacidad de לעשות את מה שנכון לעשות, enfrentar, גם de אם אנשים ponernos לא y טוב hacer להם. lo que entendemos que es correcto, aun cuando hay זה gente מידה que כל כך no חשובה. le cae bien. למה Es כל una כך virtud חשוב? tan, בגלל tan שהטור אומר importante. לנו, כנראה Porque בכל el Tur דור nos יש dice, אנשים aparentemente en toda generación hay שמתנגדים gente לאמת. que se oponen a la verdad. לפני הרבה שנים זה Hace אנשים muchos שמתנגדים años ליהדות. era gente que se oponía al לא מזמן judaísmo. היה לנו את חנוכה. No hace מה mucho חנוכה? שהיוונים celebramos לא Hanukkah. ¿Qué רצו fue שנשמור Hanukkah? את Los התורה, griegos no לקיים את querían המצוות. que לא observáramos רצו la Torah, שנעשה que ברית מילה cumpliéramos las או mitzvot, חגים que no או hiciéramos שבת. la circuncisión o las festividades o ולכן הם Shabbat. התנגדו Y por לתרבות ende יהודית, למצוות. se זה היה מאוד קשה להיות opusieron יהודי. a la cultura judía. Era muy בזמן difícil ser judío. הצלבנים, the crusades En la época de las והאינקוויזיציה, cruzadas y la Inquisición, אנשים היו חייבים las personas tenían להתגייר, que להתנצר. convertirse אנשים al cristianismo. נהרגו ונרצחו Personas fueron בגלל שהם היו muertas, יהודים, asesinadas בגלל por el שלא hecho de ser רצו judíos. לעבור על התורה. No querían ואנשים transgredir la Torah סבלו הרבה מאוד y בגלל sufrieron רצון mucho שאנשים שרצו למנוע אותם מלעשות por מצוות. esa voluntad de la gente que le פוסט impedía פורward, cumplir las כן, mitzvot. קדימה היום, ומה השתנה Si היום? avanzamos hoy, לאנשים en אין la בעיה עם actualidad, יהודים. לרוב. hoy las personas no אין להם בעיה tienen, גם por עם general, יהדות, problema con los גרים בעולם judíos. המערב, זה בסדר No גמור, tienen כל אחד problema יכול con el לעשות מה judaísmo. שהוא רוצה. Vivimos en el occidente, cada מה uno puede הדבר hacer lo que שרוצים quiere. למנוע מאיתנו לעשות עכשיו? ¿Qué es lo que זה nos הדבר quieren impedir שלועגים hoy? עלינו היום. במה? ¿Qué es lo que nos burlan במה, hoy? כמובן? ¿En qué, por cierto? מדינת ישראל בציונות. En el Estado de Israel, en היום, el sionismo. בכל Hoy, מקום בעולם, en בכל todo קמפוס sitio en el בעולם המערב mundo, כמעט, en todo campus en el mundo from occidental, the river to the sea, Palestine will be free. desde el río hasta el mar, לועגים ליהודים, se מונעים burlan מהם de los judíos, להיות מן השורה, les מונעים מהם impiden formar להיות parte בעד מדינת ישראל, de esos רבים sectores, איתם. de estar a favor ולכן del Estado de היום, Israel, בשביל pelean להיות con ellos, discuten ציוני, con ellos, y צריך por להיות עז eso כנמר. hoy para ser sionista hay היום que ser לעמוד valiente como un ולומר, leopardo. אני Hoy בעד venir y מדינת decir yo ישראל. estoy a יש favor del אנשים Estado de שאומרים Israel. שאנחנו Hay לא gente que עלינו, dice que Dios no libre y כובשים, guarde, somos רוצחים, conquistadores, עוברים על החוק opresores, הבינלאומי, asesinos, רצח עם, que no cumplimos el derecho internacional, מפירי que cometemos זכויות אדם, genocidio, דברים נוראים. que no זה cumplimos con los מזכיר derechos לנו את humanos. הימים הכי אפלים. Cosas terribles. No לפני se 150 שנה recuerdan los días más היו oscuros אנשים שהאמינו de hace 50 años. שיהודים Gente que רוצחים creía ילדים que los נוצרים judíos בשביל הדם לעשות asesinaban מצה. a chicos judíos ככה באמת, para con עוולת su דם, sangre כן? עלילת elaborar la הדם. matzá, באמת los היו libelos אנשים de sangre. שהאמינו Es verdad, había לשקר gente המוחלט que הזה, creía esa שיהודים באמת mentira total, רוצחים contundente, que ילדים personas de נוצרים verdad asesinaban בשביל a niños לאפות cristianos מצות. para איזה מוח hornear יכול לחשוב matzot. על דבר כזה? ¿Qué הרי, cerebro puede pensar algo así? De hecho, הרי he aquí התורה que אוסרת כמעט la 10 Torah פעמים prohíbe casi 10 לאדם veces לאכול דם. que la אסור לאכול persona דם של אדם, ingiera אסור sangre. לאכול דם No של se puede בהמה, usar, no se ואנחנו puede comer la מוציאים את sangre de la הדם persona. מהבשר לפני שאנחנו אוכלים אותו. Sacamos אז התורה la כל sangre כך de la הרבה carne antes de פעמים כותב comerla. לא La Torah לאכול דם, tantas veces escribe והנה no זה comer לא מפריע לאנשים sangre. האנטישמים. Y יש esto אנשים no fue un שבאמת problema para los האמינו שזה antisemitas מה שיהודים para עושים, creer que realmente ורצחו esto es lo que יהודים hacían los בשביל זה, judíos. Y והתנגדו por ליהודים ello בשביל הדבר הזה. asesinaron והיום, judíos. ברוך Y השם, hoy, אנשים לא מאמינים gracias a את Dios, הטיפשות הזאת, ya אבל no creen אנשים estas כן tonterías, מאמינים pero sí בעלילת דם creen חדשה. en una העלילת nueva דם החדשה של calumnia. אנשים בעולם, ¿Cuál es la אנשים nueva באמת calumnia? מאמינים, Las לא personas עלינו, realmente creen, Dios libre y שהחיילים שלנו guarde, que nuestros רוצחים soldados ילדים, asesinan הפעם לא niños. מבשלים עם הדם Esta vez של ילדים no נוצרים, cocinan אבל con la sangre הורגים de los niños ומצירים cristianos, דמם pero של sí ילדים matan פלסטינאים a niños ומוסלמים. palestinos, אנחנו הצבא musulmanes. הכי מוסרי בעולם. Somos el ejército más הצבא moral שמנסה del mundo, למנוע el כמה ejército que שניתן, intenta כמה שניתן, cuanto se puede, חיי אדם. hasta donde se תמיד puede, מבדיל, החוק הבינלאומי אומר preservar la vida שבלחימה humana, במלחמה siempre חייבים acorde al derecho להבדיל internacional, בין
El derecho internacional dice que en una guerra hay que diferenciar entre soldados, combatientes y civiles. Y el Estado de Israel siempre intenta aislar cuanto es posible entre ciudadanos inocentes, a pesar de que jamás, como todos sabemos, hace todos los esfuerzos de que sean muertos cuantos más de sus personas, de su gente, que pasan todos, que colocan todos los elementos bélicos dentro de los espacios civiles, dentro de los jardines de infantes, dentro de los hospitales, dentro de los centros poblacionales. No tienen ningún problema. Es más, quieren que sean muertos cuantos más civiles. Y a pesar del hecho claro, el Estado de Israel hace y sus soldados el máximo esfuerzo para evitar la sangre de gente inocente. Hay tantos que dicen que los soldados del ejército de defensa de Israel asesinan niños, que cometen un genocidio. No es menos ilusorio que aquellos que creían que nosotros matamos a niños cristianos para elaborar machos. Ahí está la realidad, y por ello, hoy, para hacer frente y pararse y decir, soy un judío sionista, soy un judío que apoya al Estado de Israel, soy un judío que cree en la ética del Estado de Israel, las personas se oponen y a veces las personas temen y se abstienen de ser identificados como judíos. Y este temor, nos dice el Tur, no, tenemos que comprender. Cuando vienes y abres un libro de Halajá y quieres ser un judío orgulloso, seguramente hay gente que se va a oponer a nosotros. No es fácil, no sé cómo están ustedes. Veo, a mí no me gusta ser una persona que me odien. ¿A quién le gusta ser alguien odiado? Todos queremos que nos quieran y agradables. Y por supuesto que seamos bien vistos por la gente. ¿Quién quiere ser una persona odiada? Nos levantamos todas las mañanas para hacer bien en el mundo. Es difícil. Nosotros solo hacemos lo que queremos hacer y la gente nos odia. Dicho sea de paso, este es el problema del antisemitismo, que muchos judíos creen que si nos odian, aparentemente tenemos un problema nosotros, tenemos alguna enfermedad. Ay, Dios libre y guarde, muchos judíos que abandonaron la religión o el pueblo judío, empezaron a creer esa mentira y ese odio de los no judíos, de los antisemitas, de que realmente tenemos un problema, de que es un problema y somos odiados, y a quien le gusta ser odiado. Y por supuesto, la enfermedad del antisemitismo no es una enfermedad judía, dice el Rabino Zaks, es una enfermedad de no judíos, es una enfermedad viral que entra ese virus en la gente, que odian y empiezan a ser antisemitas. Y por ende, dice el Tur, debemos saber cuál es la virtud que tenemos que tener. Es Oz, es fortaleza, no el heroísmo, no solo enfrentar al instinto malo en la mañana al despertar, sino estar frente a la gente que se burla de nosotros, que luchan contra la verdad, que nos denominan asesinos, que dicen que no seamos judíos como era en la época de la iglesia y convertirnos al cristianismo. Y en nuestra generación se trata de gente que se opone al sionismo, es decir, se oponen a un Estado judío, cualquiera sea, entre el río y el mar. Y acá dice el Tur, qué virtud necesitamos, Oz, la fortaleza, qué valentía para estar frente a esto después del 7 de octubre y combatir en Gaza, en Líbano, en Siria, en Irán, combatir, luchar en Yemen. Cuánta fortaleza necesita el pueblo judío en todo el mundo, que ahora hay antisemitismo en el mundo, que debe estar en los campus universitarios orgullosos de nuestro judaísmo. Debemos ser cautos, no tomar riesgos, ser muy cuidadosos, pero estar orgullosos. No debemos abstenernos de hacer lo correcto, porque se burlan de nosotros y nos intimidan. Y por eso tenemos que ser gente con valentía, valiente como un leopardo,
¿Qué tiene de particular שהוא el לעומת leopardo? Que a האריה, diferencia הוא לא del נלחם león, כקבוצה. no lucha en grupo. האריות תמיד Los leones לוחמים כקבוצה. siempre van como grupo, luchan como grupo, la fuerza numérica. הנמר, הנמר No הוא así el לבד, קצת leopardo. כמו El עם leopardo ישראל. es solitario, מרגישים como el pueblo לפעמים de כזאב, Israel. A veces ככבש בין como הזאבים. una עם ישראל cabrita, un לפעמים cabrito מרגיש entre ככה tantos לבדד lobos. ישכון, כן? Un pueblo מרגישים solitario בבדידות, אבל residirá. מה מדהים Lo sentimos casi eso. Pero que tiene de בנמר, particular גם ese כשהוא לבד, leopardo, aun cuando está הוא solo, מוצא כל מיני דרכים להילחם. הוא לא encuentra la manera, encuentra נכנע, ese הוא לא valor para מפחד. seguir luchando. No se rinde, no se doblega, no ואז teme, כנמר, גם lucha, כשאתה לבד, צריך לדעת valiente, לעמוד como un על שלך, leopardo, aun cuando estás לעשות מה solo. שטוב. Tienes זה que seguir en tu מידת tesitura העוז. y hacerlo. זאת Esta es אומרת, la זאת virtud הסיבה שאומר de la לה, fortaleza. טור ואז Y este es el כנמר. motivo por עכשיו, el cual el tour, ser valiente como un עכשיו, leopardo. Ahora, צריך להיזהר. debemos ser אדם, cautos. Una נראה persona את המקור הבא, y veamos פה צריך מאוד להיזהר. el próximo, la הבעיה? próxima fuente. ¿Cuál es el כן, problema? עוד מקור זה המקור במשנה, אז כן, זה המקור הזה זה בסדר. לא, בוא, זה בסדר. בואו נלך אחורנית, כן, פה. תראו המשנה בפרקי אבות. La Mishnah en Pirkei המשך Avot. המשנה. ¿Y יהודה cómo בן continúa תמה la אומר, Mishnah? ואז כנמר, Yehuda ben Tema קל dice, כנשר ורץ valiente כצבי como un בראשו. אבל תראו leopardo, את veloz como ההמשך. un águila, pero תראה את fíjense ההמשך. cómo הוא sigue. היה אומר, Él solía אז decir, פנים לגיהינום. ובושת פנים לגיהינום. עכשיו שנייה, אני לא מבין. לפני eh, רגע אמרת esto לי, está, ואז כנמר. אני צריך להיות מלא el עוז, arrogante como se ועכשיו dirige al אתה אומר Geinom. לי, Antes me decías אז que פנים tengo que לגיהינום. tener esa אני לא מבין. fortaleza y ahora me dices עוז זה el דבר que es טוב או לא así, טוב? al אתה final אומר לי, entonces la אז fortaleza es algo כנמר, אתה bueno אומר o שזה no. הדבר הכי טוב, לדעת, Si להיות חזק, לעמוד ser מנגד, fuerte, לעמוד si el נגד rostro audaz está, el audaz está הגאווה, destinado al infierno, ¿es lo חוזק. bueno o no? El מצד orgullo, la שני, אתה fortaleza, אומר לי, y por אז otro פנים lado, לגיהינום. me מישהו dices עז que פנים está לפנים, הוא destinado בעל גאווה. al זה infierno, לא טוב. parece אז alguien תחליט, זה טוב להיות soberbio. עז No está או claro. לא טוב. Decidamos, ¿está bueno o no está bueno? ולכן צריך Y por להבין שזה consiguiente, חרב debemos פיפיות. entender que es יש como שני esta צדדים. רוב espada המידות הגדולות de יש להם doble שני filo. צדדים. La mayoría צריך de להיות las עם grandes הרבה עוז, virtudes אבל בלי tienen חוצפה. ese doble estándar. עוז זה עם Se debe ביטחון ser עצמי, audaz, לעמוד על שלך, valiente, pero לעמוד sin מנגד, ese אבל בלי descaro, חוצפה, afrontarlo, בלי, pero sin ese desparpajo. כן, בלי, באנגלית אומרים, בלי ברייזנס. אתה יכול להיות עז, בלי להיות Puedes ser עז פנים. valiente y אתה audaz יכול להיות עם הרבה ביטחון עצמי, בלי להיות con בעל גאווה mucha ובעל... confianza en ti mismo, pero no ser soberbio, פשוט להיות חוצפן. no ser חוצפן un לא טוב. descarado. לכן, Por eso צריך לדעת את המינון, את הבלנס, debemos את saber la המאזן. dosis, el balance, לכן el אותו equilibrio. אחד, יהודה בן תמה, שמלמד אותנו, Por eso ואז Yehuda ben כנמר, Teima אותו es el que אחד nos שאומר enseña, להיזהר עם es העזות. el mismo, valiente אדם como leopardo, שעז es el יכול mismo להיות que גם tener cuidado con esa מורד, valentía, esa יכול להיות audacia. חוצפן, Puede יכול ser להיות בעל alguien que גאווה, se לכן revela, להיזהר, puede ser ולכן un אנחנו אומרים, descarado, puede ser un העוז soberbio. Por eso והענווה. decimos העוז la והענווה. צריך fortaleza עם y העוז la humildad. הרבה ענווה. צריך Con la לדעת לעמוד fortaleza על שלך, necesitamos mucha להיות humildad. מי שאתה, Ser firme לא en lo que לפחד לעשות piensas, מה שטוב, ser quien אבל sos, no לא temer להיות ser lo que חוצפן, sos, pero לא no ser un לקחת את זה יותר מדי, descarado, no לא להיות בעל llevarlo גאווה, גם עם más ענווה. allá, no ser ולכן, soberbio. אותו אחד, יהודה בן Y, תמה, שאומר לנו, y ואז por eso כנמר, ese mismo Yehuda ben צריך Teima להיות que nos בבלנס dice הנכון, valiente como un במאזן, leopardo, nos באיזונים dice, הנכונים, כמו כל ojo, el המידות equilibrio, הגדולות. ואני el חושב, אני רוצה balance, לומר como en לסיום, todas las grandes זה virtudes. Y מה para שאנחנו cerrar, צריכים quiero היום, decir, es lo que necesitamos יותר hoy. מפעם אולי, ואז Tal vez כנמר más que צריכים להיות nunca, עזים, ser צריכים valientes להיות como leopardos, בעלי ser ביטחון עצמי, audaces, de להבין mucha שאנטישמיות זה לא autoconfianza, מחלה של יהודים, זה מחלה של entender que אנטישמים, el זה וירוס antisemitismo no es un שלהם, problema de los judíos, no es una enfermedad judía, לדעת, sino de los לעמוד antisemitas, על האמת, על האמת של estar y היהדות, afrontar על האמת של התמיכה esa במדינת verdad, ישראל, גם אם זה לא el פופולרי, judaísmo ואני aquí en יודע el Estado de שבחלק Israel, מהמדינות יש aun אנשים cuando no es popular, שמתנגדים
למדינה aun היהודית cuando en ותומכים algunos בטרור países se oponen al ולועגים judaísmo, a los ליהודים judíos, y se ומתנגדים burlan de ליהודים los judíos, ונלחמים y se ביהודים oponen a los judíos, y אנטישמיות וכל זה, combaten a ואנחנו los צריכים judíos בכל con העולם antisemitismo, וגם y tal בארץ vez en todo el להילחם mundo y בארץ, también en la tierra, להילחם בעולם luchar נגד aquí y en אנטישמיות, el mundo contra el נגד אלה antisemitismo, שמונעים מאיתנו להיות מי contra שאנחנו, aquellos que nos impiden ולנסות ser להיות quienes כמאז כן somos אומר, ולכן בעל y הטור, ser valientes como הטור leopardo. Por אומר, eso el Tur והטור אומר, dice, זה כלל גדול בתורה, valiente como ולכן leopardo es כולנו una gran regla en la Torah. שואבים Y por eso הרבה nosotros abrevamos השראה, mucha עוז inspiración de esa מנחל עוז, fortaleza de גדוד Nájalos, עוז, de la brigada, del משנת עוז של batallón מדינת Oz, ישראל, del זו año השנה Oz בעזרת השם, 77 de Israel, להיאזק que si Dios בעוז, אם quiere, יהיה לנו הרבה este עוז año que podamos tener esa והרבה ביטחון fortaleza y si lo לעשות logramos רצון y con הבורא, seguridad אז נזכה hacer בעזרת la השם voluntad de שהשם Dios, עוז tendremos el לאבותינו, mérito de que השם Dios יברך le dará אותנו fortaleza a בשלום. su pueblo. תודה. Dios bendecirá a su pueblo con la paz. Gracias. תודה רבה, כבוד הרב דורון Muchas פרץ. gracias. אין Excelente, מילים excelencia, rabino, su excelencia, rabino Dorón לתאר Pérez, כמה אנחנו מזדהים עם cuánto nosotros המסע הארוך שלכם, nos עם solidarizamos e ההתמודדות identificamos con ביומיומית. vuestra larga אנחנו travesía לא יודעים להבין, לא יודעים y lidiar להעריך, diariamente con אבל esta. אתה הפכת להיות מקור של אמונה, Usted se ha transformado של en עוז, una תקווה. fuente de כל fe, יום, כל de פעם שאני רואה esperanza, אותך, de אולי fortaleza. הדבר Cada vez היחיד que lo שאני veo, כן יכול לתת lo único que לך, puedo כבוד decir, הרב, tal זה vez, חיבוק. darle a usted es un חיבוק abrazo, גדול, un gran abrazo, ואהבה של חום ואהבה. porque אתה טוב להתמודדות בזה. es el idioma del אני amor. אוהב את זה. Me gusta זה לא eso. קל, אבל No es אתה fácil, מקור השראה בשבילנו. pero usted es una fuente de אנחנו inspiración para todos בעיצומו nosotros. של פדיון שבויים, Estamos מבקש ממך, כבוד הרב, en pleno נשא desarrollo תפילה de este בשם rescate de כולנו, secuestrados, por lo cual le vamos a pedir elevar להחזרת una כל plegaria החטופים por la והשבויים, restitución de וגם todos תפילה, los גם secuestrados בנכם y rehenes הגיבור, y יובל una plegaria קבורה para, יהודית, קבורה ישראל, בהר הרצל. para que vuestro יודע hijo מראש. pueda ser בבקשה, sepultado כבוד הרב. aquí en Israel, en el תודה monte רבה. Herzl. זה Muchas תפילה gracias להחזרת de החטופים והשבויים. יהי רצון plegaria מלפניך, אדוני אלוהינו por ואלוהינו, la restitución, que sea la voluntad de ואמותינו, Dios, nuestro אבותינו Dios, ואמותינו, de nuestros שתקבל antepasados y ברחמים madres ורצון את y תפילותינו, matriarcas, que sean ותחוס recibidas ותחמול con misericordia ותרחם על השבויים y voluntad והשבויות nuestra החטופים plegaria והחטופות, y וביניהם te בננו apiades היקר דניאל שמעון בן de שרון, todos los ותושיע אותם, desaparecidos y ותרחם secuestrados, עליהם, entre ellos יחד עם nuestro כל hijo השבויים Daniel, y והאסירים los salves a ellos y te מעמך apiades de ellos ישראל, junto a todos los מוציא demás de אסירים tu בחובות pueblo מחושבות, Israel, הוא aquel יפדה que אותם libera a los בשביים, ויוציאם encarcelados, מעבדות לחירות, aquel que משפטות libera a כולם los que ופעלי están רוע, apresados y וירפא los saca רפואך, de וירפאם la רפואה esclavitud שלמה a la בכל הנפש libertad, והגוף, ויאמץ את רוחם, a la וירבה את Geulah, a כוחם, la אז redención y יתחזקו de la ויתרפאו, oscuridad והייתה a להם la ספירת luz, עולם. y וזכות que les תפילת dé רבים curación, וצעקתם המעתירים que באדם sea בכל אתר recibida esta ואתר plegaria תעמולה colectiva y nuestro להם clamor למגן לפתותם מבית para שבים. estar, que ויקרא sea על como un כל escudo para גזרותיהם ויקראו ellos, לפניך יתברך para כל זכויות vuestro, זהה para לנשיאם בהם para נכתב esa שכתוב liberación de תלויה los אדוני secuestrados, ישובון ובאו que ציון realmente במינה los ושמחת liberados de עולם על Dios ראשם lleguen con ששון alegría ושמחה aquí al ישיגון Sion ישיגון y que solo נסו יבואו tengamos להנחה que במהרה toda la בימינו angustia y todo אמן. el pesar se transforme en alegría y תודה רבה, regocijo. Amén. הרב דורון פרץ. Muchas gracias, אתם Rabino Dorón מוזמנים Pérez. להמשיך ללמוד איתנו יהדות, Están invitados a תורה seguir וציון, estudiando con ברית nosotros וליון, judaísmo en לעקוב אחרי Torah, misión en el היוטיובים programa בכל Lilmod, השפות, seguirnos en el להמשיך YouTube en לעקוב todos los אחרינו idiomas, ומוזמנים ללמוד seguirnos תורה בכל מקום. invitados a estudiar Torah en todo תודתנו lugar del mundo. לדניאלה שאחראית Nuestro ויזמה את הערב agradecimiento הזה a וחוגגת Daniela, יום ההולדת שלה responsable de este evento y que hoy celebra su אנחנו cumpleaños. Lejaim, Daniel. נסיים ונצפה Finalizaremos, עכשיו concluiremos בלהקת הרבנות הראשית viendo ששרה a la agrupación אחינו vocal כל בית del Rabinato ישראל. Superior que בבקשה, canta Aheinu להקה. Kol Bet Israel, nuestros hermanos de toda la casa de Israel. טוב, מוזמנים להצטרף. Una canción que alude, una plegaria que alude a aquellos que están pasando angustia, que se encuentran ahora
cautivos. Y continúa la plegaria diciendo que Dios se apiade de ustedes y los saque de esa angustia al bienestar y de la oscuridad a la luz, de esa esclavitud a la redención, ahora mismo, rápidamente. אנחנו נזמין את כולם Invitamos a todos מהחדרים, תודה a salir למתרגמים, ללחוץ על האייקון view ולחזור לגלרי, de las habitaciones de vuestros lugares, לפתוח מיקרופונים, de que todos, cada uno que ולעמוד salga de sus idiomas, לשירה y Мы que nos просим, unamos todos приглашаем ouvrir всех votre людей para cantar juntos el himno и мы Alle можем kehren zurück участвовать ins в Plenum. конференции. Wir werden gemeinsam das die Tikva jetzt singen. Aufstehen terminaremos juntos zuerst. cantando así el himno nacional de Можно Israel. участвовать в чате, можно задать вопросы. Nefesh Yehudi תודה רבה, בתפילה לאהבת Спасибо ישראל, за молитву и за לאחדות ישראל, קיבוץ спасибо גלויות, всем участникам. שלום שלום לירושלים. שלום לכולם. Adiós a todos. Shalom para todos. Very much, everyone. May we hear Bye. lots of good news. Have a good תודה night or a good day. למתרגמים, תודה לכל Buenas הצוות noches. הנפלא, Gracias a todo el בשורות equipo. טובות לכל עם Grazie ישראל. a Y todos. buenas Obrigado a noticias para todos. todo el pueblo de Israel. Большое спасибо всем участникам, большое спасибо переводчикам, спасибо огромное. Merhaba à toutes et à tous. On a été très contents que vous soyez ici pour ce moment Gracias a d'union. todos por la Bientôt participación. sur les Заканчиваем. modes, vous pouvez nous écrire un message להתראות. par écrit. להתראות. Спасибо. Спасибо большое. До Тодараба. новых встреч. Тодараба.
Спасибо, Натану. Спасибо, дорогой.